basuo. Sarancak iko urang nan datang, gamanglah kami nak manyapo. Langkah banamo si Ganjo Lalai. Ako lah alek barangkek nan kito bao turun ka banda. Abai ibu katahui, ako ado urang mambawa alah-alah boneko, punyo lah ko turun ka banda.